Salut à tous, c'est Emma Petit. Bienvenue sur ma chaîne dédiée à l'économie domestique, au nettoyage et à la propreté de la maison et des objets. N'oubliez pas de vous abonner à ma chaîne. Passons maintenant directement au sujet de la vidéo. Le lave-linge fait partie intégrante de la vie quotidienne. Il permet de laver facilement et sans effort presque tous les types de linge. Grâce à lui, la literie, les serviettes, les nappes, les vêtements d'enfants et d'adultes sont d'une propreté irréprochable. Cependant, il arrive que l'appareil ménager lui-même ait besoin d'être nettoyé. Quelque temps après son utilisation, une odeur désagréable apparaît dans le tambour et le bac à poudre. Il n'est pas difficile de venir à bout de la moisissure et de l'humidité. S'il y a une odeur dans le lave-linge, il y a plusieurs façons de s'en débarrasser rapidement. Cause des odeurs désagréables dans le lave-linge. Les facteurs qui conduisent à l'apparition d'odeurs de moisie et d'humidité sont très nombreux. Parmi les principales causes, on peut citer apparition de champignons. Les taches sombres situées sur l'élastique près de la porte du lave-linge, localisées dans le bac à poudre, trouvées près du filtre, ne sont rien d'autre que de la moisissure. Elles donnent non seulement une odeur désagréable au lave-linge, mais restent également sur les vêtements. Les spores peuvent provoquer une réaction allergique persistante ou des problèmes respiratoires. L'eau stagnante. L'air vicié peut être le résultat d'un taux d'humidité élevé. Pour éviter cela, il est nécessaire d'essuyer le tambour après chaque lavage. Une autre erreur courante consiste à fermer la porte à la fin du processus. En conséquence, l'eau à l'intérieur mijote et la machine se remplit d'une ambre désagréable. Déterge de mauvaise qualité. Les poudres à laver bon marche, les gels de seconde zone et les conditionneurs de marques inconnues ont souvent une composition douteuse. Dans ce cas, l'odeur nauséabonde dans le tambour ne disparaîtra qu'après avoir changé de produit. Nettoyage inopportun de l'appareil ménager. De temps en temps, le filtre, le bac à lessive, les tuyaux et le tambour doivent être nettoyés. Ce nettoyage peut être effectué à l'aide de produits prêts à l'emploi ou à l'aide de recettes populaires. Il convient de rappeler qu'il ne faut pas ignorer l'arôme. En règle générale, il signale des violations du processus de lavage, une utilisation incorrecte de la machine, un mauvais choix de produit. Ces erreurs affectent non seulement l'odeur, mais aussi la durée de vie de l'appareil, l'aspect des vêtements et, bien sûr, la santé humaine. Des raisons peu évidentes cependant, les causes de l'humidité dans le tambour ne sont pas toutes connues. Celle-ci est également causée par le stockage de linge sale dans le tambour du lave-linge, le colmatage du filtre de l'appareil ménager, une mauvaise installation du tuyau d'évacuation des eaux usées, les poches non contrôlées et, par conséquent, la contamination de la machine par des débris organiques, dureté élevée de l'eau, défaillance de l'élément chauffant, un vieux brassard sur la trappe de chargement. Pour économiser de l'énergie, de nombreuses ménagères ignorent les modes à haute température. En outre, on pense que l'impact de l'eau chaude est désastreux pour le linge. Ce n'est pas tout à fait vrai. À haute température, le lin et le coton doivent être laves, ainsi que les produits qui nécessitent une désinfection, linge de lit, vêtements pour enfants, sous-vêtements. En outre, les programmes à haute température permettent de désinfecter le tambour lui-même, et donc d'éliminer les odeurs. Comment éliminer les odeurs de renferme dans le lave-linge? L'élimination de l'odeur désagréable doit être basée sur la cause sous-jacente de la moisissure et de l'humidité. Parfois, un seul lavage à haute température suffit, dans d'autres cas, il faut nettoyer manuellement tous les éléments ou, dans les situations particulièrement difficiles, faire appel à un spécialiste de l'électroménager. Lavage en mode veille. Il n'est pas toujours possible d'éliminer le panache aromatique à l'aide d'un lavage. Cette méthode convient si l'odeur désagréable dans le lave-linge est due au stockage de linge sale, la situation est due à de l'. Eau stagnante, l'odeur est due à la saleté accumulée sur les parois du tambour, l'odeur est due à l'utilisation de produits chimiques. Ménager de mauvaise qualité. Pour effectuer la procédure, on verse de la poudre dans le bac de la machine à laver. Pour renforcer l'effet, il est tout à fait possible d'ajouter un peu de chlore ou de désinfectant spécial pour les appareils ménagers. Il est ensuite recommandé de choisir n'importe quel programme à haute température, coton, lin, vêtements de bébé, literie. La condition obligatoire est l'annulation de la vidange.
À la fin du cycle, il est nécessaire de laisser la machine pendant 30 à 40 minutes avec le tambour rempli d'eau. Réglez ensuite le mode rinçage et vidange. Après la procédure, il est important d'essuyer le tambour et le bac. Vinaigre dans certains cas, l'utilisation de vinaigre ordinaire sera bénéfique. L'élimination des odeurs à l'aide de ce liquide est pertinente si le tambour du lave-linge automatique est contaminé par des déchets organiques, des taches noires, des champignons ont été trouvés sur les composants de l'appareil, des objets sales ont été stockés. Dans la machine, il y a eu récemment une longue stagnation d'eau sale, le tambour s'est assombri et a perdu son éclat. Le vinaigre est le meilleur moyen d'entretenir un lave-linge en plastique blanc. Il permet non seulement d'éliminer les odeurs, mais aussi de redonner de la blancheur à la machine. En outre, il désinfecte le bac et le tambour et aide à résoudre les problèmes de colmatage léger. Le vinaigre est utilisé pour le lavage à vide. Il suffit de verser 5 à 6 cuillères à soupe de liquide dans le compartiment du conditionneur et d'exposer le mode haute température. Une autre option consiste à essuyer les composants de la machine avec un chiffon 12 imbibes de vinaigre. Cette méthode est particulièrement utile en cas d'apparition de champignons. Nous recommandons l'acide citrique. L'acide citrique est un autre remède d'élimination. Il peut être utilisé en complément lors du lavage des articles blancs et clairs, ainsi que lors du lavage à vide. Il existe un autre moyen d'éliminer les odeurs dans la machine à laver automatique à domicile, préparer l'acide citrique. L'acide en poudre prêt à l'emploi ou le jus frais d'un citron conviennent. Ce dernier doit être filtré à l'aide d'une gaze, d'un coton ou d'un chiffon doux avant d'être utilisé. L'acide citrique est préalablement dissous dans de l'eau chaude. Application. Mouillez un chiffon doux avec la solution obtenue et essuyez soigneusement les parois du tambour, les tuyaux d'évacuation et le bac à lessive. Attendez ensuite 15 à 30 minutes, essuyez les éléments de la machine avec un chiffon humide, puis séchez. Il convient de préciser que l'utilisation d'acide citrique dans le lavage permet d'éliminer la jaunisse et la grisaille des produits légers. En outre, cette substance détruit le calcaire qui s'accumule autour du TEN chaud et d'autres composants des appareils ménagers. Comprime pour lave-vaisselle. Pour que le lave-linge retrouve une odeur agréable, vous pouvez utiliser des pastilles pour le lave-vaisselle. Il s'agit d'un détergent complexe qui comprend des phosphates. Ces composants adoucissent parfaitement l'eau et protègent donc les éléments des appareils ménagers contre l'entartrage et la casse. En outre, ils décomposent parfaitement les impuretés de toute complexité. Il faut savoir que les phosphates sont dangereux pour l'environnement. Eau de javel à base d'oxygène. Lorsque le composant est dissous, de nombreuses bulles d'oxygène éclatent vers l'extérieur. Elles détruisent également la plaque sur les parois du tambour et blanchissent parfaitement le plastique. Chlore. Le chlore est un excellent désinfectant pour l'intérieur de l'appareil. Il détruit les moisissures et leurs spores en quelques minutes, combat les bactéries accumulées et élimine les mauvaises odeurs. Surfactant. Nécessaire pour décomposer la couche de graisse qui a probablement réussi à s'accumuler à l'intérieur de la machine. Pour l'opération, vous aurez besoin de 2 à 3 tablettes pour le lave-vaisselle. Compte tenu du prix du remède, il s'agit d'une option assez coûteuse. Si la machine n'a pas cesse de sentir mauvais, il faudra répéter l'opération. Pour les machines à laver, des pastilles spéciales sont produites. Elles sont un peu plus efficaces et coûtent moins cher. Conseil pour prévenir l'apparition d'une odeur d'humidité. Il est plus facile de prévenir les odeurs et l'humidité que de les éliminer. En règle générale, les odeurs désagréables nécessitent une solution globale au problème. On distingue les mesures suivantes, qui permettent d'éviter les odeurs, parasites. Laver périodiquement les vêtements à haute température. Pour obtenir un résultat visible, la température de l'eau doit être supérieure à 70 à 80 degrés. Utilisez des produits de qualité. Il est possible d'utiliser de temps en temps de l'eau de javel ou d'autres produits désinfectants. Nettoyez régulièrement le filtre et les tuyaux. C'est là que s'accumule une quantité record de débris. Les cheveux, les fils, les restes de papier, les morceaux de nourriture pourrissent et remplissent le tambour d'une odeur de renferme. Utilisez des produits spéciaux. Tous les 2 ou 3 mois, vous devez effectuer un lavage préventif au ralenti en utilisant des tablettes, des poudres ou des gels. Pour le nettoyage de la machine. Aérer et essuyer.
À la fin de chaque lavage, le tambour doit être essuyé. Ne pas fermer la porte du hublot pendant quelques heures et laisser le bac à poudre entrouvert.